Петр Тобуруокап Куорат уола хоноһо Куорат уола Коля куораттан тыа холкуоска эбэтигэр хоно кэллэ, Куормыкы алааска. Эбэтэ киэһэ күөһүн өрөн баран көрдөстө: «Тукаам, бардым, сүөһүмүн хомуйуохпар уолдьаста, хараххын күөскэ кээһээр, куотан хаалыа, сэрэнээр» Эбэтэ бартын кэннэ элбэхтик уол эрэйдэннэ: «Туох дьиктитэй дьиибэтэй, туох диэн ичэйэттэҕэй, харахпын хайдах ылан күөскэ уган кээһэбин? Кэбис доҕор, туус булан ол кэриэтээбэбин, ааммын ыксархатыам, түннүккэ бэйэм маныам, көрүөхпүт дьэ куотарын, тахсар сири буларын Ыскааптан тууһу булан ытыһынан ылан кутта, аанын модьу маһынан астык гынан олуйда. Күлүүкэни туппутунан түннүк диэки олорунна, эбиэти баҕас куоттарбаттыы эрэллээхтик оҥоһунна, эрдээх хаанын ылынна. Күөһэ кыынньар сырдьыгыныыр, уолбут ыксыыр кини санныыр, Дьэ кыыһырда быһыылаах, ол иһин көхсө тыаһыыр, дьэ, дьэ билигин куотуохтаах, бай, хаппаҕын анньыалыыр Сүүрэн тиийэн илиитинэн ыксары хам баттаата, күөһэ эбии иппитинэн уол түөһүгэр тыыммахтаата. Эмискэ оо абытай, абытакай-татакай Хаппаҕын төлө аста паарынан түөскэ ыста, дьиэ иһэ сип-сирдьигинэс, чаам буруо үп-үллэҥнэс, Коля куота ыстанна, таһырдьаны былдьаста Нэһииччэ тыынылаатын арыый чэпчии санаата: «Оо, күүстээх да буолар эбит, ол иһин эбэм сэрэппит. Дьэ билигин таһыттан аан Хатаан кээһиэм, ааныттан куоттарыам эрэ суоҕа, аанын баттаан хатаата, түннүктэрин сабаттаата, лаппаахыны туора туттан тула хаама сырытта.